Hola, miren. Miren los rayos. Sí, mira, está granizando grave. Mira ese rayo. ¡Úrale! ¡Está cayendo el cielo! Mejor que el que lleva. ¡Uy! He grabado un rayo bien grande. Por la ñoña. Uy, se me ha pasado. Uy, hartos rayos hay, mamá. Hartos rayos hay. Tormenta eléctrica es esto. Ahí estás listo. Un minuto voy a grabar. Uy, hartos son. Nunca vi sí. ¿Me gusta esto, harto hay. 6 ahí se grabó. En un minuto. ¿Uy, ahí se está, Uy, gracias tú.